Yine harika bir videoyla karşınızdayım. Görüntüler Erzurum'un merkez ilçesi Yakutiye'ye bağlı Güzelova, eski ismiyle Tufanç mahallesinden, Tufanç köyünden. Aşk kurtları görüyorsunuz. Mahallenin ta içine kadar inmişler. Burada bir adam çıkıyor elinde sopayla. Kurtların köpeğe daldığını gördü, burada duydu. Evet, kurtlar köyün meydanında şu anda köpeği kıstırmaya çalışıyorlar. Abim çıkınca köpek ileri doğru kaçtı. Kurtlar da köpeğin peşinden koştular.